cho ha chelo da pirbi sning hem reng me che o si wang lo da pirbi NINGKANGSAM RECHO ha chelo da pirbi sning hem reng me che o si wang lo da pirbi lo nang kang thir kang tui na yar no ma phan sirulo nang itu ma phan ka pe jo ka ba sidam lo nang ili ining si pang thir sa pen si chak lo nang kang thir kang tui na yar na ma phan monit a phan kang hon ma joy ne monit urgency wang nang so pir the puan ke du ke sum alang che chak nang kang hon ha ke doel kai ke a phan monit a phan kang hon a joy ne monit urgency wang nang so pir the buang ki du ki sung alang che chak nang kang hon ha ke doel kai ki a phan silo nang kang thir kang tui na yar no ma phan sirulo nang itu ma phan ka pe jo ka ba sidam lo nang ili ining chi pang thir sa pen si chak lo nang kang thir kang tui na yar na ma phan KPG NINGKANGSAM che the kimi monit ke do anaphan pini la pen seng kan ke wang ji an non no ve pen kaya phan lun pen ke rosi ning te kla do an NINGKANGSAM RECHO a phan ha bet le hem marong chai nong a royalong ha chilo pini Christmas arni lo nang kang thir kang tui na yar no ma phan sirulo nang itu ma phan ka pe jo ka ba sidam lo nang ili ining chi pang thir sa pen si chak lo nang kang thir kang tui na yar na ma phan si chak lo nang kang thir kang tui na yar no ma phan si chak lo nang kang thir kang tui na